Abanto bonsi bagotebani ndirio muntu agusaba ching'ende nekene kwa matenga echiendire gose no chinyara ngana nabo nabugete mpa omwana akaruha no omwana oruara ate abantu bonsi era matukaya ebagotebani gento kibono konorora abantu bane bagokobolinga kinga kwanywa mabano wakango mwakura nenera mure na bichuchu wakango kodi okobolinga emiakere nga baikire wakango kodi ojakire zukuru wakango kodi ile nga ikire wakango kodi na akora form 4 abana school visitor ko wakanesi banya go chaita abantu oko chaita abantu chaite pi yani umuntu akokwa niga kwaranga gutiringa muntu ukikuragira mwago omurigiriti burakomega kwa mwana ndi kwa muchakara yani abantu bakuragira mwambali moyo Gaki ensi Gaki omonene Gaki ndiara cha monesi. Get the point. Take a step forward. Korengere yande enseria engia ndaike kerio balikowa asubu yawaye sonteneni aria ninyore ngenangeni gose ninyore ngenange ni asegutwa mogoro beliowa likowa nokobokana ba chenwa somojolia ninyore ngenangeni gose nakinda gokeke ronjenda morore nintuga mekumo sasima elio chingenange nina chive chane okuba kwa kwaye kuiweke ninyore ngenange ni asegutwa mogoro veliowa likowa nokowo kana va chenwa somojolia ninyore ngenange nigose. Baba yetu na Mungu wetu uliye mbingu, jina lako lipewe sifa milele hata milele. Ni asanti kwa minhajili ya kipawa cha uhai ambacho umekirimia kila mmoja wetu. Ni asanti kwa wokovu, ni asante Yesu aliangikwa msalabani naye akakubali kuwa msalabani ili tupate toba na uzima wa milele. Familia hii ya mama ambaye ni mwenda sake tumekabidhi mikononi mwako Mungu wetu na baba yetu, ili wanapoendelea katika kulia na kuomboleza kwa sababu ya mama, Mungu wetu neno lako liweze kuwafikia. Neno hili liwatulize nyoyo zao, neno hili liwaletee furaha katika nyoyo zao, neno hili liwaandae, neno hili lituokoe wote, ili unapoleta ufalme wako kila mmoja apate kipali ya kuingia kule ambao umetuandalia. Ni asante kwa sababu utaanza nasi na umalize nasi, ndiposa tumeomba na kuamini kwa Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Family tayo tewa amangana isatu
you have to accept that your mom has gone. You have to. You have to accept. And the blue sky, you have to accept that your mom has gone. From now henceforth, you have no anybody. You call your mom. Number 2, you have to adjust. Each son and daughter in the family, you have to adjust. Kwenye kimogo tebia mangana nyoko, bono kanyeka, takordinga ki. Barika mwogo mbateibo, bakorenga ki. Igo, yani, aze kwa njia yoyote, aze chinjira chionsi, adjust. Adjust. O adjusting enjende, onya kwenye mokora umana, mwakora binto bide, bono kanyika, nyoko takaliki. Barenga mwegule, igeri bote yakorenga. Eyo mwari egoteba nga advance. Okogendera kobo, okogendera kuya kobo. Kogendera bantu bali baratanga mama nakwa tindi ko chimogono. Enjalde ko gogono. Wosema. Woi kwa advance bo. Matanga ya, wokukwa mongina. Ngoi gotene ni binto, woro naye advance in Jesus name. Woro bono na koli la bwe family. Muga koli orenge galime achogenda nakini nangi kebungu. Ate abanga na kiere buya no mogoko mokeyo. Matinda itendo go simwanje ni nebu. Nga kiere buya no mogoko monene ekere abantu abamo bakomenyamo bakorete nga kibono. Igwa inatiere buya. Inatiere buya. No more monene. When the brothers they stay in harmony. Oma watebanga mangana yo nigeanga maguta agotirimbo kachinde rujiangu. Ndoche bano mongo chimuleti. Oma watebanga arora wo asabanta ubancha ine nyasao chikira mangana abere ogo seseni wa no bogima botakoera arora wo nyasae ochikire amangana abere obogima no goseni wa gotakokora ngaki otakoera kwani imusiye motenga nyasae goseni no ra to konya kwa ikero imwete ine kwa mugiriti arawo matena be konya rekala norene no ye no mukungu no mosacha bare nyombe yemo batanya kogiritani kero montabu ate ewodi yayi o ka oyo ndaro o gekondo oyo ndakaba amenity Oka oyo ndabwate gasikiro montago sambeli bintu biyaye. Odeli musuli jado yo nga kino yeto eteini. Koli musuli mbiyani yo. Onyo to taitaini. Mbali ngamule naiti. Ego. Bona buna na cha kile kebunge kibono enda kitekora dinga mbanto ki baragenda igoro bono. Etu ensintoku. Wetani ogokwa ine ntochigora ayo oroche bubuya ole kolera egento ke konga benchmarking oye kolera benchmarking no chigu oso e kolera evaluation tiaguna okolera buna bono na atebya abantu bane ngaki basaja na bakungu karungo lisa karabuwo abana bawo bakokolera evaluation bunole bakolike buno ora buno koli kwala go seno amenya buo bakolikage umuse ogo chaleiti nambene ogo chekera tu akole korage namba 3 ayo korage ramari nade tayeta tongi now
Kitabu gya Saburi. Kitabu gya Saburi 15. The book of Psalms 15. Number 1, 2, 3, and 5. Psalms 15. Number 1, 2, 3, and 5. Akule nta ilisumu. Ige mutaketente ebe kebungo. Inadenge some. Inumo ikaranse buna umole parliament. Madam Jenny. Na amanyira asitora itanire naye. Ege ntobu ate ntogo china kila kiamu. Jenny gatene simio bwate. Eite ikor kubuku. Igo, bono kumura. Inuwana moiko babwate jaka. No montoria orogendo rwaye roro ikeranu ori okora kwaye koro kuya na mangana okwana korwa ase enkoro yaye na yekene na endere tari omogengi omontoyo tari gokorera montonde bebe Kala tigera igo baba mangana kwandira makon. Abo, it is a question. Ni swali. Abo lingo monene. Monto ki ora menye ase ege tunu kiago ege chen mo kunguki mo sadaki mo bastaki ingora soe ase ege tunu ege chenu kianya sai monto kioli na baboli ochaka koira nelibuweka ekiagara ntubuna toikaransete ntubwati maira neli achakana no monto lia orogendo ruwaye rolenga ki oro ikeranu o ma watanga no monto yantali orogende ngenche yanga biole buya awatebanga embuyaye tradisiaye chirenga ki chire buya o ma watebanga no monto lia namba ya kabere otali omogengi kwani ngo imusinyi buguli no mogengi uli aba mutakuwa nama yeki mutaba kwaneli amangana ya basoana na aboli no montori utali omogengi gokoraba mura bajakire koreta abakungu batali ko kuona kegusi manyanga abagengi ebaikire egero mongi no yogago chikuligie ke Swahili anyoro mokungu yora menye matuko ngaki ate omonene montoki ora soe getunu kiagege chenu otebanga monto yo orogendo ruwa nga kirore bono moigwa oro ikiranu na ndo teba monto itali gentuki nkala mwachieti tali ngaki tali mogengi akia bagengi bali ensi uchikole to mukungu mongino ndabwata heli kere kuruwe kona kururo bagaruwa baba bwakira agu bwakire na komanya ngaki okoroku ngambo nalili mukango mugopote obote obote ka rinde nje nyokomoke nonda ko boto yu ora letire ba ora ngaki ateba tali mogengi monto itali mogengi aba nabakungu barenga abagengi rere yacheka beturo bakamba sacha rero onyota gete kogorera arigete bakakogengere onyota gete gendo gete bakamenta ligorake abantu barenga abagengi mbake ngaki getabu gya Saburi 12 kegotebe kebunge kemo chakangu monene totorie abakoiro getae nyasaye baerire abege ni tibali tibai konorekana ase mwanya bantu
Kara tigera. Akia chapa. Tiga gotori. So aselinga na linene. Abanto bonsi bagotebani ndirio muntu agusaba chingende ne kene kwa matenga echiendire gose no chinyara ngana nabona abugete nkwa omwana akaruha no omwana oruara ate abantu bonsi era matukaya ebagotebani gendo kibono oborimo tiri mokomo kungu kuna gocha matake Niga bara kanga nyamenu ebere. Tiga igo. Nga kibali. Okongo. Wabo munu no yo mobwate. Lakini ole BBC London. Onye komanye to kokogenda. Na tabi mukungu ana ki. Ai no taibu getabu ekyo muntu okwete. Abasacha na toegu kiagara intunto ikomanya buya historia ya muntu okwete. Abakungu ebakomanya omugano bw'omuntu okwete pi. Data ugetabu. Onye mukolera bakama ali asomonye na kwete. Moikaransa bole ngano nyokwa gitanda kira kitabu ate pi. Elia basaja ngaito kale kole. Tole isika. Bakoma etengenjaro kagetenja abamolito na ndende ye karua intunto manyeti ngakiateba abantu bonsi ebarokongo nyamenwerenga igwa na kolde koralioko ateba ngamuntu ki ora chiguru oteba ngamuntu oyo orogendo ruaero ruya omagoteba omuntu oyo tari omogengi nambaire ngana tebe togokolera isana ngaya chite Gose tari gokwana onde bobe. karatiga baba tai gokwana onde buna bone image baka buone matikero muntu nabwete gesaisikia bwai gesaisikia bwo tatiga getara atika Ekia was in 32 pages. Ekia 164. Ekia 196. 120. Oyo 209 olibu. Wostaigo kwano onde bombe. Sama ngana kale. Mokamo murana ngina bia. Bako gendani. Ngina bia ro kwano oyo. Doyo kwano oyo. Yani mamere yani to kwana niga ali erense ewa na ko le liboti yo koigu okole ngaki igu bono ka bolinga muntu kiora chiguru amali kama goteba iga engakia yemo Yosefu ka gwakera bamura bamwabo kwali esibachiete komorora ako bakero kweli ngamogenda buya komoko genda buya amatuka na elire ngocha korua sese komoko genda nchirabwo don't quarrel on the way mo basa koma na nchirabwo komoko genda komoko tigana mo basa koma na asobo bimobo na bachose bwako teri bamura bamwabo na ore Abraham na Loti nigago tebanga na arorire liche liye chiombe nije kogera tokorenga ki Toma bono chora so koranga ki aso kogenda singinje yo molembe ekine kitabu na ikire Genesis 45:24 mukungu likuwa babugango bunegero kwa uchibe sebengi kitabu kinate ahora 45:24 Elio agatigana na barabwo bagenda arali akimoyo bagenda arali aha akabatebya timo basa koma na arali yonga yabantu bakoma na rabi aba tebinga mo basa koma na jera
ate abai mo basto yo magatarero ka go tare me tiao kwa station kata tu ya oro kan ninga ta sibiri biya semole mbuye sibiri kira ingi mo go chere ye sibiri karuma abu konyo wogima inchugo cha semondo Nyansa eni ntare naye buna eno kwatarete bwate oko kwane inkwa so ntare amona ye mbiyamona ko mwarure ma mwenzi waro nitabwatere nunema mwenzi muri ate abaiga agakera bamuraba mwabo gendo kiminto okwaeli akabata ikimoko genda mobasa kokorana ki komana aralia inchera abanchwa iwamba tebi lingana nyasaye atatagetia sobo gimobo lingana nyasaye atatagetia sobo gimobo nekera abantu bakoranga ki bakomana nyasaye nigago chikanga abantu sobo gimobo iga bamenya somorembe abantu sobo gimobo kitokonya konaro morembe oyo nigogo toegeria uratora chikomenya nyasaye Igo morembe kerto komenya no morembe asenseye nigo toenekeria buratora amenyo nyasaye kiagera Yesu botambe nigaro morembo ito haleluya amen igo abana ba nyasaye naibo nabantu bako yani ne limo bushiba onye tera yesare kasore kanyeka Mondore na ntebe Daniel University ngaki if there is a problem don't create another one be a solution onye tent ya gotera sare kanyika saregete baruo usebona mwale wanjange ndigete ate banga kabwato kire when he has released his preference his brothers. He told them, when you get out of my presence, when you go, when you are out of me, don't quarrel on the way. Quarreling is very expensive. Division is very expensive. A crisis within us is very expensive. Don't quarrel on the way. Ekere yesa arenga zeye tebeteli ngane limo mbasese niye abakorosyo morembe ekiagara na baroku abana bango barenga mulena inje iwa ngati atewa don't quarrel on the way na ate kunya kuanja kunya kuoma na buoga okoma no koira amatuka amange to heal yourself okoma no okogera wa a pond yaruo yani obo mobori bwarengo bwakoranga ki bwaruo okoma na nemechando Yesu agoteba se kitabu kia Matayo isano kitabu kia Matayo isano 5 you go to 9 Mbaseseniri abakoromorembe ekera barabona baroko abana banyasara onye ndimwe ukanga kimwa kuteba tigairori Mbaseseniri abakoromorembe ekera barabomba baroko abana banyasara kwani uyu musinyeni mukwani matenga no sinie kara koromorembe Igo, digiba koyo angete mokwani. Ngakiateba, mbaseseniri, blessed are those who are peace,
makers, because they shall be called God's children. Na baroku abana banyasaye linganeliga elina lya Abrahamu agotebiro chore ekogera omolembe nelingana lya Nyasaye omolembe na lilikorwa likorwa shalom shalom igo ino molembe Nyasaye shalom na araya mangana aruseti Yesu igoro agatigo bonene igoro agaja senseye abantu batarenga no molembe na Nyasaye elinde babe no molembe na Nyasaye elinde abantu barenga sekiriri kya makweli baso asobora buwakana na kare na kigeko elingane liligo teba iga ngakinya sai ayaje tegendo ki goikaka ruo mwana oyo mumaima elinde monto ndora muanje takora ngaki abe no bogima bwaliriri yani omorembo orenga ase Kristo na rogo tirimbo kagocha sense omorembo yogo toisana omorembo yoga togora obwama to bwa Yesu agatosoya asobo byale bwa Nyasaye wantokoro kwa abachore abakwani bomuruoti okaligoro iwa abana ba Nyasaye iwa ekere nayo gosomalisa kaleri naro mongina akore miaka 105 ekero monto ndakorora akoro mongina amete miaka menge lakini ekere nayo gosoma maliko agotebanga miaka turamenye goro nigera abe menge wetani etokomenya sense miaka turamenye sense nigera meke as you compare ne miaka turabe igoro ekiagera malika gotebanga turabo for eternity. We will never count our years. Ntoko barangane miaka erenga kwa ikire kwa norora abantu bane bago kobolinga kinga kwa nyoma bano wakango mwakura nenera mole na bichuchu wakango kodi okobolinga miaka erenga baikire wakango kodi ojakire zukuru wakango kodi irenga ikire waka go kole na akora form 4 aba na school visitor ko waka nesi miaka tora amenye igoro te ko BWEKA na miaka tora amenye nse kiagera go te banga abachenu na bamenye na Nyasaye ase miaka eri bweyemo oroche miaka eri bweyemo nonye BWEKA ni miaka emyeyemo ya miaka tora amenyense nigora amenye nemechande menge na romo gakondo gotebanga ki basta Nyasaye gwanja nti mukere miaka 80 buya inde ne chinguru ndo cha bantu kiara ngo ukora tingo manya gento bantu bakuri tingi ke miaka nkoragerigu tingi ke miaka bantu barangire bate miaka nera bantu kuruwa role nyagitari abantu bagosegera ninga igoro nonali nani na lemo ngerese naye koranga ina musibe tigoro tari BWEKA manyete sabuni na amaji naye kara koranga inkarora baka bagoteba Daniel bagoteba nga yari intimokase miaka 100 intali go tibusi kontueru alo miaka emebe yomo bimomo abana ba minto montegererete aseri tukolia lero anja Yesase omorembo kale na kale tuanje Nyasaye bawo musani o ekiara gotebanga ekero monena arajeche enseye nesirigu nebiro egetokera abo goikakale na kale nelingana lya Nyasaye na bali bakorosio morembe na bana ba Nyasaye na baso kubo morembe ba Nyasaye bakorukwa bana ba Nyasaye kuikira ndabatigera muike michi ndabagendi yake ngaito goika mbasesenirie abako koraki ndiro kuchwa kiro montesi myo kubeka muteja bako muroji bako yo mako tenga meeting inde ko muroji ese elera mangana ase tutatu ale mangana ngai igun
ne uchibo watenga mali maedi amaina edi tuikuwa bantu bako kasaba nanga soma bokongu mochiko gora gitare baranguye batigete konyoma omone na bakonye egere tata bwo moremba to isene kurubona gwikarana kale kutokorwa umwana bwo morembe aisane keroyo muito koko genda asenchira akoya mabiranchira ekiagera mambiterie yao mambiterie yaitu umuntu ndagotebanga if God gave you yesterday and you misused yesterday why again do you want today roje nyasa okoire miaka kuwaikire 40 epa omenyete ngio tagitako mentero ike 45 to kolalo biango ngio roja ra komentero kole buyi bale gamule nanti banya go chaita abantu oko chaita abantu chaite pi yani umuntu akokwa niga kwara ngago tiringa moto uchikolagira mwago omuligire tibuna kobega kwa mwana ndi kwa muchakara yani abantu bakulagira mwambali moyo Gaki ensi Gaki omonene Gaki ndiara acha bonisi kura yinyora de bai mata ali gochikotaja o gochikotaja omochi umuntu omotenga tiga turakora gotaja ngokurangirito no mete kare mbure gusira Nyasaba sini asimo kogenda abe na inu kurwono goikakana na karasi elitalia ya Yesu. Biamon. Get the point. Take a step forward.